Praise God. Thank you, Jesus. Morning, good morning. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Lord. Good morning, Violetta. Hallelujah. Thank you, Lord. Sana imea apito aluna Manu malo Leleona osayuta. Hallelujah. Patalo batunita yao. Yeah, this is what Patonu. Lelelangi ilunga. Yo. Pastor Mike Bretta. Yeah, pole angel time. Yo. Ole ole ona. Olona malosi amta utia. Yo. Wa ofalo moina maua olon talili malosi utangi. Wow. Hallelujah. Yo. Oh lele oh. Yo. Ilunga. Yo. Oh lele oh manelangi ilunga. Ole ole ona osa oyuta olona malosi. Lord. Yo. Sa olotonga wa ofalo moina maua olon talili malosi. Amen. Ya kanya kseleone nita ya. Yo. Utangi aleleona talili malosi. Utangi aleleona. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Saya manuia. Saya sisi lafai. Saya matsangofia. Saya tutso ay ngalele malalo foletu. Amen. Efe mayo lo alanga pele leo. Amen. Mailunga. Yo le leo no yuta. Amen. Hallelujah. Glory. Ole alanga le manu malo. Amen. Praise God. Yo. Olo ti munga nei pel nei tayao. Olo alanga pel manu malo le tua. Baptai le tua le tayao phone. Amen. Ya, mo ya au mai mo oi mo a ole nei tua so. Ya leli. Lord. Ya. Pami goi mai ngai kayao. Yo. Lele oh mai le langi ilunga. Yo. Oh lele oh mai le langi ilunga. Oh lele ole ona osa oyuta olona malosi sauti. Oh lele manu malo. Ofalo moina ma uolongon talili malosi. Yeah, tangi le leona o ai sele fete glory. Ime abiso alunga vio ele tua glory. Emanu malo lava oi hallelujah. Glory, glory. Ime abiso alunga
Ona malos sauti Leon manu malong Lord Maua olongona talili le malos Utangi ole Wow Amene Yo Malelani ilunga Lord Leona, amen. Ole, feta layo le tua. Yemo, hallelujah, hallelujah. Woo, hallelujah. Thank you, Lord. The LLE. Yeah, well, I've also seen nature. Thank you, Jesus. The LLE. Hallelujah. Thank you, Lord. Yeah, the LLE nature.
Fatule nei tayao ile suafa manumalo ya o Yesu Kristo amene haleluya ya ile angale le le atua le nei tu waso ya fia foi le loto le nei tayao ya ole apo se upu mai la fionga pa ia le atua wa fa manuia mai foi le atua ya te ya ona o faso afo ya mene ya e fa la utiele le mana ole anga pa ia yo to loto finangalo Wale se anga tonu ya te awe vai na ila fionga pa ia le tua e peta tato te o lava tato te fai tau le fionga le tua fa tanga le mana o le fa unga le anga pa ia e fa mala mai na mai upu tai tasi o tato tangata mo tato tango file e linki o tato bolanga tu ina ia fa sabali ai o tato bolanga ia vi ele li amene wa ye tai me fai tau amene ia fa mai e ia lo pola fiong pa ia le atua ka ke la vea ai ia ko ka pu amen ai awa tapunia o ngawo o me fa tonu le atua ya o ma ko se me mana ia fo ia fa sai ati le atua ina me uma wo ia fa so mai lana upu mo ita so wi le aso mo le aso amen so fatalo fatwa il nei tayao dia familia fa ile atsui le al malo mal masio fol pale mia mal campinetta amene ya ile angale le yo le atsua mtanga le ese tsono samoa yo ane nei fa na tsono onga kava mia uma le mano le tsotso Yesu Kristo sa saule saule vani monimo le sami male la ele ia o ya ile angale le male lo fo le atsua ya ile nei aso pe an pa tsemo fano ia ole timu ma tu mai ma tu le nei tayao ia a le lo fai o le atua ele ma vai mo oe mo a ile aso ia via le li ne ia lo se fa matalanga ia ma tele tsala amene ia ai o le upo le atua wifi tai mi foi ia tai tu la ie au mai fa tai ile tai o pokalame ia mo nei ia va no matango fie tato te fe fa so ai va me o nei to wina le ma futa fa tasi o le auso e wila o tele o wina lo a le nei tai ma e wina lo lima le nei tai a o lo tato wa fe mulu au foe ala ilungo nei o penga te fa ilangi amene so le la tato te ma futa fa mai le a o nei to wina le ma futa fa tasi o le auso a wai tu poelia fe fa ama fana amene fe fa ama fana ilalia ile upu ale atua amene wa fa yo ye se malanga le maliu male oti ne ya so ilo ainga e mo mele me pe se me fa le tonu do vi ele li ia awain ele lava ya upu i on fa male ina lo finangalo pe o ye malanga le maliu male oti tonu ne taso ainga aya ole upu lava le ale atua ia e malia ilo finangalo amene via leli sol me la leva mai awale tuina le mafuta fatas awai tu puai fa fe fa ma fana mai vai upo fata otolama ia e ma ai le u amea amene ia le kioka vai ngai fa matsa fo ile le tulo ile si anga ese amene ka me fionga pa ia le tua e ma ai le u amea e fa pena le wo ilana wo e ma fana amene so pe pa pe o como kama fakia amene ya kalako yake oi ya akongwe mai se upu yake sha wo ya o ke ma fana ai amene upula maya mai ole upu avatu ele atua yake oi ya ke sauno ma ya ma ya se encouragement amene ya e malo si e ma ko empower ya amene ya vi ele li ni ya fia lava le upo le atua le uma fai ona o alu eseme ne tai a we lo fa so sa fa ne tai a si matoma tanga tina o la solua o waso le o le upo fo ila na le o te fia fa malo si ma ia mo share fo ia ti o ne tai a o le upo le atua ile ya sapakuka amene hallelujah vi ele li esel matango fio o upo le atua ne tai a Famile tusia asapa kuka yo banga le kolua mata upo sapa kuka ka fai kawa ya mo ka fa kai le atua ya ka ikalava ia i upo ya ande ya sapa kuka amene bese o upo lava la ia ile sapa kuka e tolu lo ya upo ile fai ui unga ole tusi
Le spuma fitu. Mai e wilava wa. O le funga me le vine, le matsi, le olive. Amen. Le ei povi, le fale povi, fa matia le la fanua. E tu maulo oli le atua. Amen. E tu maule oli o tatou tangata i le atua. Fa masani ma. Fa masani le atua e tatou te file mua. Amen. Ai va mena fianga pa ia le atua. Fa mai na fa ali a sapakuka. Amen. Fa mai ole avenga na va aia ele perfecta o sapakuka. Fa mai ole avenga na va aia. Amen. Ia va ai se falinga po se miti. Vai fa penga le alu le atua ia na au na mana perfecta. A o mose ia kalangoa me le atua i Simon tuana. Fa mai le ole avenga na va aia ele perfecta o sapakuka. O ese avenga o failoa ko ele atua ia ke o ngei kaya. Amen. Po ia se avenga o failoa me ele atua ke o peo. Ke ele avenga va ke o e lo ko lua malau kama. Amen. You know me fa penga au mai failoa me ele atua o tata tangata. Pe failoa na ia failoa dan au no sapakuka. Fa mai ia lele. Ole avenga na failoa ia sapakuka. Amen. Fa mai ole tusile ia sapakuka mua. Amen. Sapakuka ilo na mata pu mua. Walanga ele atua kale taia. Amen. Fa mai walanga lele. Fai upule e ono. Awa fauta. O te langa ina kale taia. So le walanga mai ele atua kale taia o lunga. Kuso le nu ole atua. Ole fatafu na ina lea. E kale taia. O itsa. Israelu. Iele li. Lona winga. Ona ti ngal fina ngalo le atua ilona nu. E fa atanga ele atua isi nu e fa polonga ma fa atafuna ilona nu. Amen. Wa va aila ia. La fa akanga ele atua. La o e fa akanga se si e fa yakungi o e abakungi me fa ngaka ke o. Po wa o ngi ka ya. Amen. Uzo ki ngale atua no ngulele langa lo ele atua kale tsaya. Kale tsaya le no umatua o vale amio le anga male ito tono le fianga pa ia le atua. Walanga ele atua kale tsaya. Amen. Lele e fa ka funga Israel. Wa va ai le fa penga o ma. Pe ai se kai mi foi lele wa fa alonga kwa wa este foi ya o ma. Mo ka fa alonga ko pe wo. Ia nga ke sila fiel ko ai nga ka au na ile atua. Amen. Lele kai mi wa fa ka funga ka wa pe fa wa kele fa fika uli wo saulea yaka ika. Amen. Ngai ka kalo le ile atua le lopo le atua ngai fa ka ngai le atua tangata e fai o ile atai mi male atai. Amen. Pa pe oi wa fai ala o maile oi nga kongia ala o maile le wo so tu ilau tai fa oi nga ka ngai lalo au fai wa va ai fa ka nga pe ngai le atua ai se va ai pe mo i ka o atua. Se va ai pe mo i ka. Amen. Le ka ola au na ile atua. Amen. E fa tanga na pe ngai le atua pe ya na langa ile atua ya la mela langa i foi le atua kale tsaya. Mo yo le mu ele se o le mu ese o mu ele fia ya ile atua. Ai langa ile atua. E langa ile atua fa ko ilalo ile no. Fa tafuna ile no le la. Amen. O le mena le nga fa va ai ile atua ma avenga ma fa ya wa ave ya sapakuka. Olea fa va ai sapakuka i avenga ngela fa sanga ele no ole atua. Ole ama kwa i fasila ko ya ma fa umakia la ko ya. E kale tsaya. Amen. Vi yale li o fa ese matango fi upo le atua. Fa mai fa upe fa ole mea lea wa fa ale ngai na ile tula fono. Wale fa ya fo ile fa masinonga fa maoni. Awa wasi o mia le wa amio tonu. Ele wa amio le anga. Ole mea lea wa fa ya ile fa masinonga fa pio. Weva ai le ko nga mea ia. Le kika ki va ai wa existi ko kongo malo. Amen. Kai me ka fa pia fa pio fa masinonga. Lele fa ka ngale ko fa penga. Au mai ka ka pio mai ka leanga governing pe ruling au tato tangata. Amen. Ka ko ke kalia langa a sau fa penga le tu o ila se ka
kako ke surufa ia ile atua. Ele ya se tangata na te au mai se file mui o tatou tangata. Pea oina se tupu mea whaapea. Amen. Aya. Mufa mui. Me le fa tupu tonu la fionga pa ia le atua. A faile wa ave le atua kale taia onu anga sala manu ele fia ia le atua. Ale waka moia avako. Fai fa masingonga Israel o nu wa mi tonu ma. Ema aina o le fa peka ko ya mi tonu for Israel. Ai. Una fo yanga sala Israel lu mo la tama. Amen. So le la wo ele tsale atua. Amen. Ya Israel abakulole no ese ya abakwe fire ya ko maka. Amen. On fongo fala ya le wanga le la tsaya. Ya ala me falta le lima ama fa le atua. Ai ke longa we ese le ngale le atua. E kai me wo ese kai me e fai esa por kalame ma se kai me wa vatsu se vala anga ya tsi oi. Ele va ku ele ko ya ke ese se upu. Ai ke ya ese kama ikai me apela a o ele tsimi nga ai va ku le atua le upu ya tsi oi ai o sor kai o le upu le nga me le atua ke le pele fu nga me le vine le mati le olive. Fa umatia le povi le la povi ma mea uma le fanuo Israel. Le atua fa Amerika malo sapakuka. Ku mau le oli le atua. Amen. Ingisio kwa oi wale anga wo si ia kule kwa oi ake oi. Ingisio lo wainga ia wanko wo tupu nei vai taimi. Amen wa femisai o ika maloka uso o ika maloka kuangange o ika ilota ainga. Amen. Ai ale upole atua fa pena na ona o ma ika ko ma fa fi le mu ka ko. Ai o ka ko ke oso fo ilunga. Ka ko ke oso fo ilunga aya. Salia ia fa fita ulia nga yati oi ma. Pe ya nga avakwe ele atua ya Israel. Nga fa penga la ta wa. Eke la ngala le me esele matango fie fo ele upale atua. O le tangata o le atua. Kangaka leo sapakuka. Ina wa ave ele fe au o mea umaya la au fa aleanga ina. Kilonga e ku sapakuka e fi nawi le atua. E mako a fi nawi le atua. Fa fe fenga e au maya le ngu uleanga. Ngu ue kele fia ai. Fa salai mako le atua. Puka. Yang maka ngofie. Fe kwa kale no pole ale kwa inga verse la fa il faso. Bota fa tawi ya fiong pa ya sa o le. O ia lava e malia yo tato mana o i mea le umalava. Amen. No ele mata ngofie o le atua. Pena le au maingana ele imata upu mua. O le au mai e le atua le mea le au mai e fasi ai Israelu. Amen. Nga. Fa mai le fa ipe ono. Awa. Fa autsa. O te langaina kaletaia. O le nuu sawa ma le tele vavave. O lo lato wo atu i le lau tele o le lalolangi. E fai mo lato wo mea no nofo ai. Ai le ni o lato nu. Weva ai. Weva ai. O la wasila fia ele atu. Ele fai mo kaletaia po papelonia ia. Me lalolangi. Aya. Afa me ole o la le nga langa e tu vele o wale ai se kapasafo ya kaltsaia wa o le atu ma le o le malosi fa mai le o le atu o kangi me nga fa akusa ye le atu le malosi o le nei nu o kaltsaia kuso me ya wa ave ya sapakuka wa makua akwa kuvale ai le manava masapotu vale ai le manava ya sapakuka. Ngofa leo ka ika va pesa ole kupu mai foi se mei sakakama ila kakama ikiki pe hasau le ale me okupu pe la se me tupu mai la onga ka kawanga sa poku vale la kama ngava. Amen. Ka ke ika ila kakama ile ongi mea la ye fa ya kwa ye fa alu fa. Amen. Pe fa pe na ngi me tato te experiencing ina ye tato fa now. Ale ngata ile o ani me ya nga mai ilota to luo lota ainga tsatsala no atsa itsaya yakaika malota ainga as an example. Amen. Atso no fa manui ile atua ilau fa fonga you no tano for ale o ame wa pela o me wa ave le atua ya sapakuka o me o le nu o le nu o le atua
ai fa akanga ile tua isingu o ya kwe makwa we vai fa akanga ile tua kunu we makwa ka le ulo Israel amen vi ele li aya awana itato le itato fatu yese ipe ha inga o mai fa tua sao le tua amen ai va ai la me ngai o fia le tusilia fa mai ele ai o ia tua sapakuka tuevala awa tu sapakuka fi nau le kamaloa amen be ya we va ile fi ngawa apera amo fo ile lele au angelu ya la kwe ea e fa umatia so mama makomoro amen ia man tuala i loa apera amo la ye longa ai ngai o mai ea ale limas fulwala ya o ale pele ai amen o le pe pa kengi fa pe nga pe ma fi nau le tangat sa o le atua ina ia fa sa ina lona ai nga lai o amen pe so kai pe se me fa pena le fa ia sapakuka le atua amen fa mai ele vala au le sapakuka le mata ele fa pe fuma lua yo vai lo watua le pa i ai weva ai wo makua i address sapakuka lo nga atua inga ia makua fa fonga mai lo na atua ia te ia amen mai etele mai le vavau e lava amen e ai le o se akua mai le vavau amen we vai le ba ngai o le sisa no anga le a sapakuka mai ma tu tele oti yo vai we e tu o ya te ila so e fa a o le sala o le papai amen man ko lo fa kle akua man ko lo fi na le tanga tsai ilona tama amen o lo fi na le tsali ilona tama fi na ia ho me le ola ia malona nu amen malonu o malona au ainga le ainga o le tu Israel le tu ele o le tu me le vavau ele o le tu o Israel la me e fa o mai ai ka le tsaia e fa o mai le anga ya Israel e o le pa ia amen fa pe nga ka ko e se le manga yo ai la fi na ko ma lo sa pakuka e un kai kala le ai o mai fa fica o me ko ma ko o ka vele ka ku ka vai ko mumuch e muli foi sa fa ko se nga ko mumu yo amen ai alia fa mai le tama lo o sapakuka le papai wa e to fia ila to e fai ai ya o inga amen e se le matsango fie wa va ila lo fai ke o ma fa ka ngai le tsole si mena le sa ye ke o ya o ma not you especially me especially kaika so mena ngai ka ngo foi la mo fa pele tsua ya o kalia mal fa tsai nge yo ka manga fa ka uva ka ngaka la le ala wa au mai le fe awale tsua e mo moli mai ya o wa ia ka se me o fa le tsonwa ya amen vi ele ali praise the Lord fe mai si me ia mai e sili ona manino o mali al mele fa fitai le tro sa le mai e sili ona manino o fofonga e te le fia sila ile ame o leanga e le ma fai foi ona e sila ile anga sala se a ele me e te sila ye o fai ame o fa ole ma ele feta lai ino fasi yote le tangata sala le tangata e sili ona ame o tonu fa ukai upu wa ave o upu nei wa ave e sapakuka ile atua amen upu nei va mai we fa ukai kusalo fai sa sapakuka ile atua va mai e sili ona manino o fofonga lo inga no fa pelo e sapakuka lo nga winga pol melo ka wa sole atua ka ngoya mai la ka ngaka amen alo fai sa ya sapakuka ile atua letua ya sila le o fofonga ngai ke lo fa ve fenga au mai le mu le anga e facile mu ami o tonu amen wa e tresa fo ye e sapakuka le nu o le atua ya ole nu ami o tonu ila to vi ele li amen praise the Lord o akale o fe ku oka ai va ai ngai fi na ngai why you know humble and begging God if it's so wani mai ya Israel amen ai eselenga le leo le tu e fa fofonga i lau tangi e fa fofonga fo ile tu ai satavala au atu ia te ia e pe ona vala au sapakuka ile tu o fa fe kai ile tu o fo mo fa ne ngi kai au me le lima me o me ngi kai e o ka alu iluma fai ka alu kua alu iluma
Kasilua kolu sa pakuka. Ele mafaila ona lava ni upu o te tala ina. Ele anga le leo le atua mo o e mo au. A oni neo le mafai ona au mai lava le leo le atua ya kia lava ia. Ia na o whaaso atu le au le anganga o le atua. Ia ilunga ya te o tō whamatala atu e le atua. Whamatala loto te o tō whina ngalo. Ia upola na whionga pa ia. Lelo mo o le tō sao le atua au mai le nuu lea. Ai ke loa ngala o e vai la o e tangata e tō tas. Ai whafofonga ia le atua. Le fi nao sa pakuka i le atua. Whafofonga le atua i le au ngani sa pakuka vi ia le li. Amene, haleluya. Whafofonga le atua i le wala au sa pakuka. Amene. Whafofonga le atua. Ya la no fai atua, fai ole mata upe lua. Mata upe lua mai. Ole malo anga ile malaya o kaletaia. Matu ole anga uma ya kaletaia. Le anga le nuu ole atu. Ai fika le yai. Le lope ufasioki uma mangiska nga katulo. Le anga uma mea e tua yai le nuu. Amene. Ale uko ya lo fangia ele atua. Vai oi kanaka ko akasi ai wala au ile atua. Ia. Itua atu. Ole ngata la uva ai. Ia sa pakuka. Ai o tele ilo itua atu. Pe ia ini si tangata fa atua sa ala langa fa atasi sa pakuka ile atua. Amene. Aya ai la ngona ile atua. Vi ele li. Va melio le ole sa pakuka le lua. Ole valo anga ile malaya o kaletaia. I know fa pletua. I know wa ela ngona ina le vala awa sa pakuka. Tonu fo utoi fa amaula lalo ako wa ye. Wa poko koe le ngu. Poko koe nganga penga sa pakuka lava. Lo koe vala awa wa e tali mai wa aila yai. Pole ata le anga fa atanga stangata e vatu se wa inga fa ya se mea yake oi. Olo mango ngai vai kaini ua o feta wa ya ainga amene feta wa ya ainga la ngai le pipelo upo le fion pa ia le tu ainga o malo pe fion ta so va ai nei vai tsau ya pa ia tu le anga leo le tu ia i meolo ia i tsau ma me u molo fe vai vai ya ia atu no le nei vai tsau amene va me tsala fa tso ta to lo to fa ia no mo ta to ulu amene ia ma tu i lava le ta to tsalo ia ile a taimi ma le taimi amene. Beba ai la e peka kalo. Peo sa pakuka ai oi. Fa tonga atu ile atua alofa mai a Israel. Fa fefenga e au mai le ngu le atu olo ngu Israel. Olo ngu e amio kong ai tresa ile atua. Kinganga ko fa le kong aya. Fa ile akua ka ko ke fa ya mea ume. Ko fa sa oi ka ko ki o akwa ya ke ya ke alofa ina mai tanzo Ovi ya la le tu ave la fa fonga le tu ya. Ya sa pakuka. Ai mata o pe lua. O veva nei ta ya o fia ma oli lo ku fai ka alu luma liku fa ese le makango fio po le tu. A fai ka ko kusi fo ye ka ko ki fai ka wa ya ma wa ka ko general knowledge. Ye fai fo ngata. Ale o po le tu o ka ole o po e ola sa ole le Ole upo e ola, ole upo e au mai ale mawhanawhana, ole upo e whaamali e loto, amene, ia vi le li amene le fiong pa ia le atua, you know ngā ai oi aku lea mawala, au aku pea ia ai, sapakuka i le atua, amene whaatonga, fi nau, langa lenga whai mai le mata upo e lua, lenga ka ue le kamali fi nau ngai le atua, lau kanga whai kau aku, ai mai, o te tū i le mea o te leo ai. Wewa aila oi. O te tū fo i au i le olo. O le olo o le mea maulunga. O te vava ai fo i na ia o loa pe se mea e feta laima ai. O ia i a te au. Pe se fo i se mea o te tali atuai. I lau fina uha. Wewa ai oi. Fa mai ia le kama o te tu i le mea mawalunga. Amene. O te tu. O te leo. Amen. Oka. Kilanga oi ka ule mea ku i le mea mawalunga. O lo ku i le vi inga o le atua. Amene. Hallelujah. Ao mai fa fita uli ke oi mau. Kulunga. Amene. Lift i le vi inga. Amene. When the praises go up.
His glory comes down. Amen. Aho ina mawalunga le alo le viinga. Pa ule mamalo le atua yate. Oe ma. Amen. Hallelujah. Ofa ya kuoka vi. Ia le atua le kia fo ile. Le afia opa ia le atua le Yeremia. Amen. Ke ku oe lungo au pa. Amen. Fai oe makangaka va. Amen. Ele mapule au malepo. Amen. Kalo kalonga. Ya wavi ingo le atua. Amen. Nonga me fa penga kama. Fa mai o te tu ma o leo le mea ma walunga. Ma o fa kali. Va ai fo ina ia o lo pese ase me fetsa lai mai ai. O ia ia tia. We vai o lai fa ile ka o lai fasile bu. Ala ya nu ka kalo ile tu ma tawa nau. O le ale lifi le vi inga. Ele fa peka ke o ngi me ma ulunga ka ko fa le lai. Ai fa so fa le ma walunga ia fa so prayer room. Amen. On the top roof, amen. Fai eu fai ngavi inga ile atua, amen. Alanga le fai mai. Fai mai ia le tama. Sa tu ile me mawalunga. Va ai atu ile atua. Pole ase tali mai ile atua. Amen. Ile me le wai. Malana fi naunga. Amen. Pole ase tali mai. Ilana fi naunga. Fi ngawa pe nga mo le manu wi o le tua. Vi ele li. O tato te fi nau ni ngongi lotu. Amen. O tato te fi nau fa pe waile. Amen. You know we are all in one in God. Amen. Ile fina ngalo le tua. Au foi tato te tu silima po waile o le kalesia me le kalesia aya. E tato te ngalo lu e fatasi. Mole vi ingo le tua. Mai le famei lo le tama. Pese a foi se mea o te talia tuai. I la o fina unga. Amen. Ai vai la o ko a. Ke vai la au lo kama kali mai lo le tua il kama. Amen. Ai eser makango fio le au mai ngala fe au le kali mai le tua. Fa mai lo wa tali mai fo Jehova ya te au. Wa fa pe mai. Ia tusi le faalinga. Ia tongi I papa. Ina ia momoe o ia. Le na te faita wina. Kira ngā o fai kawai. O ka se kere o kai mingo pangai fai kau. Ia au mai le mini ngō le fai upu moa. Fai mai wa tali mai fo ia o mai a te au fa pia mai. Ia tusi le faalinga. Ia tongi I papa. Wewa ai. Ese ma ngai we vai na ese le o le upo le atua. O le tongi papa manku so la papa ma. Le ala. Fa pe ma ia tu sil fa ani ku sil al fa alinga le kongi papa ma. O le fa alinga wa au mai ai kango sa pa ku kongi ai lungo. O papa ma nge ya o vi ia le tu ese le matango fi. Vai aku. O papa ma mea sa fai le sa au mai vai kai no mose ma mai nga kali mai au le tua ya sa pakuka fa mai lo ya tu sil fa alinga ya tongi papa ina ia momo o ia le na te fai tawina vai va ai la pe au fe ka lai le ko e ke se mea au ke fa kuai o le winga le la nga mai le tua fa alinga sa pakuka anda papa ma kongi kusi el faringa le au mai kangaka ya lo ave ya momo el kangaka ele o fai mai sama di vali man kwa o lo fa fonga le tua wa lo fa le tua i lan au na wa lo fa le tua na no au mai le faringa ya sapakuka le faringa la avaku saungi kongi papa mai il faringa le la alaku kangaka ya lo male man faringa momo fai kau ya va me malama longo le mu de que eu foi me foi ia ka ko kungu o ma fa ia amen o va pe le que mai tu longo ele tu manu pesa ole ya fe que fa ko asa me sa mo e pe ngalo tu longo ya ele tu manu le me foi le o tu manu ele tu longo le me le pe alo se fa linga se nu po se mangu foi le le pa ia le kakongu ma le afianga amen so la wa manu se fa alinga ai la matai le nu matai le e ku na le ko kanga ka le mangu se fa alinga wa sale va
se ya ulia fea ma fea ngawa mangu se falinga ikongo ai alongo vo ile le pe fa mai ekwai le lo kamanga fa penga uman mele amana fion pa ya le tua nganga kalia le tua le mea o fina wa kwai ia lana au na sapakuka mai le tua sapakuka vai falinga le la ku papa ma kango e kongi ai le falinga le wavat o kangaka ya no man fe au momo fa va ve ya va me ngama malama ilo umene no ule mela ole afaya le tua ya ia kaletia amene vi ia leli oka papena yo foi avala au mai makayo ngayo kako inga isi fa ala velave ma me fa pena ai ko kong ye vi me telefoni vala ko ka mamlo ki ngayo mai kalangwanga le amale amene ole no upia ina ame se fa ali no va ai me ye so mato wa fio ngai twai utulai live sa po amene sai sa ye me fa pena sa fa sa tu to no manu se fa sisilanga amene ia artele au isi tai ia elongo ale la wo kailo ole fe na mai ile fio pa ia le tuele kaiminga alofa ngi ai le tuana au no sapakuka mato ia alofa le tua ile no ole mala ia ai kongo foi langa ele tua kale tsaio pe se testa ele tua pe ngla ko ma fa fo ile ole mu ole tua ai vai kula le tua la man ko oi ele kai me ko sala mo ile tua amene au e fa pele sala mo le tua ele fa pela la sala mo le tua fa o sala mo mai no sala mo le tua ya ke ya me na ya fa ya pe fe o tangata fa ele tua tangata ma ole uskai ma me pena sala mo le ali amene aya ko ya lofa le tu ale ngangor sala mo ngale tu ole lofa ole tu ko ya mai mo wa pelo no na lofa le na ave ya ilo na nu aya va mai lo ave falinga ka mo el ka ngakale ave falinga lo ngawinga kanga ole fisala mai le tu ole mala ka tsaya ala ku le fali ala ku le mga ala le ka ngakale alo mele ole winga nga ole mana ole tu aya se fetsala ngale tu mo awe te fa tala le awani o ta o fa tala le aya vave a fa ya kulo le ko ye ke o se me fa mai fa ile tu ye ke se me fa vave fa te inga a fa ya misa o mal tolua a ko alma ya so ele fa le amene a ko alma ya so o le tu o le bole van fe kala ile ko ye ke ko kuli aku ilo ko lua amene fa maulalo e ke fa kali se sa ka malo e ke manga se fa ile kawale amene se fa tsa inga fa pena ki fa kali se sa luko o lue fa ko ste me o fa finge o le ipestilio na vai alui foi lalo nenga fa yo ka ko pulo wina mi fa pulo wi lalo ka ko lalo ka ko tina mai le nunga ngai ka ma amene awa va kula fe awele tso ya ke oi ale ko kuli no molo ko do me ale fa ma ura se ke la ko po mai o lo ko do ma kisi pa o lo mau Alicia, nangala ilo kama lolo ngaya. Fa pena fa lo kai nga Ai se kai ma ke me se ma ko lo le fa fonga tsama yo me fa peta to te share atone. Oka, gele lo pelo kama lo fa maula lo me kai ka pe Awe ke kulia sa fa maula lo mai aya. E fi va ai mama lo le tsua ma le ke leo le tsua ya ke oi. Ale fa maula lo. Ai ke vai la ye va ve nga na fia ma wale fia ma le oli le aso esa vave ya mame ana fa ile le lenga se ke pa ile se le lenga le vale o kako va ile le kaiminga finga po pesa pa kuka ile tsua o malia fina ngalo le tsua amene o malia le fina ngalo le tsua ma yes pa kuka le falinga ia tongi amen fia mo pesa ka papa ma se kongi ngai kai nga fe kala me ale tu ai fa ya kongi nga papa ma ai amen vi ia le fa me le fa alinga ia tongi papa ma ange sangat saya lumar fe au isel manga yo fai kau fe sama isel matango fio upu o iswe upu yang fe ngau me ka ke she ai se me la fo fa lo ngata ai se ne na ngai fo le upu le tu io ye ke ni ke kau kala i pete sa no foi ka ke ko tinga upu ia me la fio pa ia le tu ai fo fa lo ngata amen aya maka ki ale tu pe o la ngai fa penga fa ya le tu
no fa o ke fi maole ngana you know le upu kake we no family me foi le o upu se ole ala ngai le loko kangaka pole ala kangaka vangaka se ole upu ai ke momolia ai o se vai malu i se nganga amen ai vai este manga ia ko fa fonga mai ngai fa yela wa fiong pa ia ai mai a wal fa linga wat wina mo aso wat upoina o ia o le memo ni ngalon tolu ai fa mele lua wa tali mai fa yova ia tia sa pa kukalea mantuana tu tama le mema walunga ba ai le atua leo tama ilunga o mema walunga ba ai le atua o le ase tali mo ia e ala ila na fina wa kule le atua unga o fa atafuna ina kalita ia le lona nu o Israel fa mele ona tali mai leo Yehova ia tia o fa pe mai ia e tu sile fa alinga ia e tongi papa ina ia mamoe vai le fa mai ina ia savali vali fa tene mis ina ia be ai se me fa penga me na fion pa ia tu ai mai ia e tu sile fa alinga ia e tongi papa ina ia mamoe o ia le nate faita wina amen vai ai la ia anga le fa ile tu ala se fa ile tu mai mo o ai ia fa pena na va no ta fa iloa babe pena va ka ika mo ko lo sa ba ko ese example o va mo matua ele o mai ta so matua e fa mo lalo me ati ta so bli ai amen ia o ta ska ko no ai lo se me se ka ika va ma tama martina vale mame ana ilo me fai olha fa mo lalo fa so ese nanga o la so nga raisa o matua lo tina oka treat ya nga yo matua biolo sister and brother ia nga le veke ya le ulo kenge punga fie sa mo laso ai se lai lo le sa mama tina le ai ui ese o male awala le o mai le tuai e fa sa vale ya ai yo fa pene wale va nga ki ko le o langa kenge amen ai sa ui mai lava i me fanga ta ma mea e le fia ai le atua ai fa sai lo batua le va vele amen le va vele le lo fo le atua na yo matu amen faton amen wow ina ia o mawale manuia mai le atua amen ai angale ai le ge le fa pa ko ko ngi kenge amen ai fa sai le atua le va vele le angale le atua na yo tsa matu faton fasi amen ai se ia mawale manuia amen le ngatala wa mawale manuia ile olanga ne mawale ngan wenga amen aya awasili ai lo oli ile upu ale atua amen so le ale me va tele atua ya se oe ia vave amen vave na e alu fa le le malo uso vave na ave se fe au I manuia fa tsa se yo tsa tu tsamata so ile mata upu lai lua ole fa o kase sasa le atuai ile no kele o me nga au mai fa alinga le atua ya sapakuko o me nga avel papa ma le nga alu ka ngaka e kamo e ma fai kau le papa ma le ma fa e vai la o le kele al me le nga quoting nga ko nga fai tau nga o le fai puna e valu
sawa ia e se foi le matango fia fai pe sul maleono fai mai e tumu oe ile ma we vai la o ka ke ma pe fa ma ka ko ile atua e tumu oe ile ma ele o le mamalu we vai wale ai se mamalu e ma o le ma le me mai ile atua ia e inu foi oe ma ia ali lo le peritomeina ele li watu ia te oe le ipu ale aso tau matau o Yehova. Tau matau o Yehova. Wewa ai. E iai fo i le pua inga. E wha mai nai i lunga o lo mamanu. Wewa ai. Le wha pea la kare tsai ai o la saka alo ala ni mamanu. Ai le ai. Pea la svoi sa tes fo i la kou ia le atua. A vea kwa le atua e wha kafunga longa ngu umao a wale a. Le ilo le o le atua Israelu. O le atua matau tia. Amene. Wha mai le o le atua. Ia ai nele. E le ngaka e maa e ko iei pua inga. Amene tu lo. Hallelujah. Ia vi ia le li ese le matanga o fi. E foi lá mesa i. E me le au mai i le afionga pa ia le tua. O me ta te fai e ta ainga e maua mai me e le au nga. Amene me fa pena isa maua o mai ka le tai o le o lo o le ka e highlight le verse nga ia just a touch e le maua o me le afionga pa ele tua. E kai me fa mai o me o fai ka le tai o me maua mai wa ave lona ainga po le no ka le tai. O mea maua mai mea elele po se mea fo elele woka ave loka ainga o kakangwa mai ave loka ainga vai o mea umanga le fa kong mai le to ma menga o yele sasa le tua ia ka le tsaia amene vi yele tua ma mele fa pesu maliva o tsa lofa ile na te fa yatsu ile la au ala maia male ma ele manga ngata tulai maia fautsa ia o mai e ale na mea. Fautsa. Wa ufitia ile auro ma le ario. Aile ai lava semana vai totonu ia te ia. Amen. Vai vai la longo ingongi mea nga fa fo linga mai ka le taia mea auro ma me va penga aya. Le se ola le semana va. Io ko kongu ia ka le taia. Amen. O Yehova. Uelona malu pa ia o ia. Ina fa alolongo ia le lalolangi uma yona luma e pe an fa ya tuwa ole o sa pule lua o fa alinga wa au mai le so ya sapa kuka ina ia fa ilo at o mea wa ole mala ia o ya kale tsai amen mana tuala o lo pe an fa ya tu tsai mo fan le lo pe na fa si o tia ile to tele o le nu o le tua mo le ai ni fa mai lo leo o sapa kuka ile tsai o petol ko vala au mo tsai tsalo sapa kuka ile tua so e mo o mia se fa'aola ola ina. Se fa'aola ola ina. Ito tonu o le ngaluenga. Amen. Le kia fai mo mea revival. Revival. Talk about revival in churches. Amen. Le kai mo sa ka fale kongwai. Mo mia la le koe wala au le tu koe revive mai o ta ngata. Amen. Le mta upe solo lo fapea. Sapakuka. O le tatalo al perfetto sapakuka. Wana fai ma pesa yo vai o fa longo ile tala yate oe. Wo o mata wai. Yo vai ya eto e fa la ina la ngaluenga. I tau sanga, ia tau sanga, o ia tau sanga, ia e fai lo mai ai. Ia e manatu ile alofa. Au e to asa. Amene. Wai va ila pe au ko asa le tua. Kango e peki le tua. Finau mau ngani le tua. Ilona alofa tu noa. Ia kai mi wanu so sao le tua. E fe mai le kamo sapa kuka le tua. Ia e mana tua lo walofa. Pe au le kai me ke ko asai. Amene. We vai e sele manga ia ka ko ke remind le tua ma tsa fa manatu le tua upo la na fio po le tua. Na e feta la ia sapa kuka. We ia le ko asai lungo a ngai malo ainga. Aya ia e man kua lo walofa. Alofa mai ia ke. Amene malo ainga o ka yo ma wo fa manguia le tu nei tsaya nei tu si moa o no fa ya le nei tsaya ma o fia ma o vi ia le tu le me va le va la sa pa kuka amene le tu to fa ola mai to fa ola mai le nga luenga amene ai sia yo le sa pa kuka wo
O kele me o whaatafuna ina. Mo mia le whaola ola. Ea. Ele o mo mia se whaola ola ina mo o e mo au nei tae au. Ia wa yo ke mga mia le whaola ola I so se aso. Amene. E se wala au le atua. Whamole mole ia. Whaola ola me aka ika. Whaola ola me lo ka nganga. Amene. Ia le ali. E se le matango fio upo le atua. Le langa whai e le tama. Pele funga mai le vine. Le matsi le olive. E tu maulo fia ile atua. Ai se a fa funga inga uma mea uma. Ai au fa fe kai aku sapa kuka ile atua. Koe kali ile atua ai. Ile mea nga fi ngawa kwa yateia. Amene. Le lawa so pe u fa le anga inga mea uma. E tu maula vale oli ole. Au na le atua po lana perfecta. Ilo na atua so ifua. Pele funga mai le vine. Le mati le olive. Fa o matia. Le la fuma moi le fanua. Tu maula ufia ia. Oh, hele mafai. Ona sui alo una. Ia oe. Pele funga mai le vine. Le mati le olive. Fa umatia. Le la fuma moe le fanua. Tu maula ufia ia. Oh, holomana. O te mawhai ai. O mea uma. Mai vai la ian. Whaftai pischa po mo langi no le fo vi inga. Pele funga mai le vine. Le mati le olive. Fa umatia le povi le lafu povi ma le lafu fanua. E tu maulo oli le atua. Olo oso ifua oe. E ufi mai. Olo oso ifua oe. E ufi mai. Pele funga mai le vine. Vamaria le atua le tael. Le mati le olive. Fa umatia. Le la fuma moe le fanua. Tu maula ufia ia. Oh, ele mafai. Ona sui alo una. Praise the Lord. Ia vi ele atua. O afa fita uli o abe umele yo lama. E ia ve singa itono ainga. O e mau o lo au ainga o le e kale si anga luenga le atua aya. To maulo oli le atua. Famania le atua le neitaya. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Ia manuia lava singa le yaso ma le neiva yaso. Ia ile alofa maleanga le leo le atua. Love you all. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.